Katong servis. Ya. Wasit, poin, poin itu. Wasit, bola poin. Hah? Iya. Dia kan kiri. Oh, iya. Nomor 1, nomor 1. Niko dingin, ya. Niko dingin. Niko nomor berapa? Dingin, dingin. Dingin, dingin. Balik. Tuh, iya kan? Bolanya nggak lihat. Masuk. Abang jelas. Ya. Dale. Halo, kenapa? Beta ada di lapangan Hardi. Iyo. Besok pagi maeng. Seng, maeng di toko meter kemarin. Kenapa? Oh iya, masih ada. Sini sudah ada pertandingan ini. Iya, iya, lagi untuk. Iya, iya. Iya. Bos, lob dolo, bos. Lob dolo. Lob ka Niko, Niko. Sam, Sam. Awas. Iya, dia biasanya pake. Makanya dia belum pencuri ini. Kalau dia pencuri, dia suka mencuri. Kalau dia poinnya kayak kita masih unggul, atau dia kritis, dia pasti gunakan servis itu. Bos, serang satu. Ya. Nih, nih, Tobi. Nih. Situasi. Ya lah, kacamata ilang, kacamata langsung. Kalo sama dia tuh angka saja tinggi-tinggi, atau seng ini sama dia. Itu yang tinggi kali. Tinggi saja, ya? Iya, bol tinggi saja atau bola setengah, dia khusus. Main aja, nggak apa-apa itu, 8-0. Mereka tujuh orang aja. Iya kan? Lob lagi. Ya, lob lagi, Pak. Ya, santai, Pak. Ya, lob lagi. Ya. Eh, malah. Bagus itu, Bos. Ayo, Pa. Ya. Itu di atas. Itu di atas. 21 pindah tempat sampai poin 42. Di mana, Bang? Di mana? Tadi katong seng pindah tampa. Berarti sama dengan saya. Tadi katong seng pindah tampa tadi. Istri, sepeda, Hastidi, Hastidi. Oh, dengan Didi. Didi. Iya. Kamera, kamera. 2-1 pindah tempat sekarang, kan? Iya, 21-42. 2-1 pindah tempat sampe poinnya 4-2. Langsung harus pindah. Ya, barang antua sih mau kas turun 3 poin, guys. Menang 3. WO min 1. Gampang itu. Angkat tanggung to. Yang paling angkat tinggi saja sebelah. Nanti kita yang handle bola-bola depan, bola ini. Kamu kalau capek berdiri aja di muka, tenang. Kalau depan saya belum mati. Main depan itu paling gampang. Ya ampun, dia kasih. Oh, berarti main belakang bagus. Maksud? Oh, kirain main belakang. Enggak, maksudnya su kayak gini lah. Memang asli. Memang asli. Asli, dia seng grogi sadiki lai itu. Kaya pertandingan pertama e. Berat, berat, berat. Berat, berat. Berapa? 88. 38. 38 apa 28? 38. 29. bola itu mati. Berarti kan dia bola drop zone, pasti dia mati. Ish, Niko bahaya, eh. Niko bahaya. Keras. Jangan ketawa, jangan ketawa begitu kalau pasangan. Gimana? Gimana? Angko inja bola tu. Kecuali kalau kita main. Ah, begitu to, pasti dia angka out, ya kan? Perhatikan. Nanti saya yang handle. Pasti bola dong saja, dia angka. Berapa? Berapa?